Tuni tâk ah i zil ding uh hi nasepna umzia ti ahi. Zia ma chun Bible châng simlat ding ah kipete haw vak sim hitiu. Pathian thu ngaithai tiu. Chanchinpha Mathai in a zik, bung 25, châng 40na. Pathian thu ngaithai tiu. Lengpa chun a kiang un, Ti tak zet in ka hil la hiu, zia ka unaute lak ah a neu pen chung ah la hiu kha le, keima chung ah hi la hiu, hun ti ta'n a. Mun dang khat tiam kit hitin un, Galati bung 6, châng 9 leh châng 10na, Pathian thu ngaithai tiu. Ziaziakchun thilpha hi chimchâk puai tiu. I kithada lo ua chun a hun tak in ât ngei ding i hi ngal un. Chutichun, hun lemchâng i nei dan dan un, mi zosia chung ah thilpha bawl chiat hitiu. Ginna i inkuanpiteu chung in bawl diak hitiu. Lalpa'n a thu malsawm hen la. October tha ei langkaitu Pathian pâk in um hen la. Kochuam tinte'n beigual tha lawk tak ah i mat thei chiat uh ka kinêm a. Tuzan hin Nilaizan thuzil khen giatna, Presbyterian kochuamte'n nasepna a chiapi dan uh zil pan ding i hiu a. Thupi khen masapen ah i zil ding uh ahileh nasepna umzia ti ahi. Kochuam nasepna i ti ta leh kawk leh gendan chuam chuam a um thei a. A chawm lam ah gen a hetthiam thei ding dan un Pathian na sepna ti le hin a het bai lam thei dingin ka gingcha. Zia chu i ti ta leh, zia nasepna, kochuam Pathian na a sepna ti hin kidaidanna leh chapona pang kei lo ah, kingaitawm tak mai ah midangte ding ah sep leh bawlsak hi a umzia dik tak chu ahi. A huap lian zaw deu a gen chun, Pathian leh midangte ding ah gingtute zosiate nasep ahiloleh thil hi a huap a. A huap neu deu lam ah i gen chun, sechuamte ti chu namdette nasepna chungchâng genna ahi. Zia tawh kisai chun tuzan ah hin zilkhawm ding i hiu a. A masapen ah chun nasepna i ti hi bangtina hem ti hi vak ngaitua khawm hitin u. Nasepna i ti hi paubul lam ah chun midangte ding ah thil hi ahilo, midangte ding ah nasep tina ahi. Zia chu Pathian doi gual leh a hoina ding ah thil hi, thil sep, thil bawl ti in le gen theina. Zia chun a tup pen chu Pathian biak hi ahi ti theina. Nasepna hin kochuam etkol leh kaihuaite, Pathian biak dan kaihuaite a huap vek a. Thu leh la, sacrament, kochuam kivaihawmna lam leh mission nasepna lam tiang a huap vek hi. Mi zosia'n i bawl chiat ding leh i bawl thei uh ti taleh hin pauchap ahiloleh Bible sim vang Pathian nasepna in a kawk kha lo ahi. Sual tin cheng a pat mite hukdam ding ah Pathian thuhilte, mi mawl hilpil ding ah ziltilte, ahiloleh mi genthei leh tasamte sawmdawlte ti hi Pathian nasepna chu ahi. Zia chu thil poimaw tak ahi. Bible in nasepna a gen khenkhatte va ken kit leu hin, pakhatna chun seret, Hebrai pau ahi. Zia hin mani sâng ah chungnung zawte nasep piakna, amau nuai nasepna lam a kawk a. Pawtdawna bung 28, 39, bung 29 châng 30na chun Pathian nasepna ti in ei gen a. Chun Joshua bung 1 châng 1na chun mihing chanpite nasepsakna ti in le a gen bawk hi. Le a panina Ebed, zia chu Hebrai pau ma ahi. Zia hin suak nasêmte genna kampau hi. Thuthung lui hun lai in nasepna ti kampau hi, i chu a mat uh hi, pau kam mawi tak mai leh hoi tak le ahi kit hi. Pathian lak ah khawvel lalte leh dinmun genna a hem, mihing dinmun leh nuainung zawte genna'n le mat ahi thei kit hi. Pathumna, Thuthung Thak ah matna. Thuthung Thak ah nasepna pau kam kimang hi tamtak mai a um a, ziate lak ah chun hiereus kitite, episkopos, therapon, presbyteros, presbyteros tite, leitourgos tite, huperetes, doulos, diakonos tite hi a mang a. Ziate lak ah hin nasepna ti ah Thuthung Lui lak ah a gen nasepna kawk pen chu diakones ti ahi. Zia umzia chu midangte sepsaktu, ahiloleh nuainung zawte chanchang ah mite phatna ding ah nasep genna ahi. Chun a pau bul lam phatakcha i et ahi chun, midangte nêk leh châk siamsak, ahiloleh dawkan bul ah ngâktu genna'n le mat ahi. Hi chu Mathai bung 8 châng 15, Luka bung 10 châng 40na khan mu thei hi. Mite taksa mamaw petu tina hem, ahiloleh nêk siam hotu tina hem inle gen thei ahi. Zia umzia pat a i het thei leh ngaituana hung lut chu, zia a gen tup pen chu Khrista nasepna, ahiloleh chanchinpha nasepna ti kha a gen tup pen ahi. A chung lam ah nasepna umzia i genteu a pat a, ahilo i tâklatteu a pat a, nasepna ti hin, nasepna ti hi suak a pu thu ah nasêm chungchâng a gen deu a, maleh thuneina le a kengtel thei ahi bawk hi. Zia hi ahi zing lai hiat ding uh poimaw chu, thuneina kengtel ma leh, ahiloleh thuneina pu nasepna kha piak himaleh, suak gual ah kingaitawm ah nasêm ding leh midang a sawltu thu gual zel ah sep ding ahina a langsal zaw ahi. Zia in a gen nop pen chu hileh, nasêmtu a nop lam ahiloleh a ut lam ti sâng in, a nasep piakte mamaw lam nasepna kha a kawk zaw e. A ban a i va et ding uh ahileh, Thuthung Thak kochuam ah nasepna ti hile va en kit leu hin, Thuthung Thak ah nasepna kipatna bulpi chu Jesu Khrista a pat ahi. Zia chu Jesu Khrista hindan leh chiatdan, a thilmak bawl zosia kha a sawltu Pa Pathian doidan ahi. Khrista'n khawvel ah nasêm dingin a hung ah, a sep zosia kha a sawltu Pathian doidan in a hung sêm ahi. Thuthung Thak ah nasepna i muteu chu ti hin va gen kit leu hin, pakhatna chun midangte sep piak. Khawvel hi et chun, khawvel vaihawmna hin a lal taphot chu a lopi a, a nasep piaktu ding le a nga a. Jesu'n Pathian gam a din ding khan, lopi hi nuam taphot in midangte na a sep piak ding ahi, ti chu a zilsak dan ahi. Mathai bung 20, châng 28na khan chian tak in ei gen ahi. Luka bung 20 châng 22na chun ti hin a gen a, Kuale la lak ua hotu hi a nop chun suak gual in um hen, a ti bawk hi. Thuthung thak ah nasepna chungchâng a gen panina chu etkolna. Zia etkolna na hi belampu pha chungchâng ah khan mu thei zia chu Chanchinpha Johan in a zik bung 10, châng 1 a pat 18 kikâl ah khan a um ahi. Thuthung lui ah pat in zia hina hi Pathian mite puihuaitu nasep ah koi ahi. Ezekiel bung 34na khan a um a. Belampu i ti tak le kaihuaitu, vengtu leh enkoltu ti leu hin hethiam thei dingin ka gingcha. Zia chu nasêmtute nasep ding leh a umdan ding ahi. Zia nasep, tu nasep i gen uh etkolna ti hin, ti hin a khen thei kit a. Sukdamna nasep, thagau taksa leh khawtâng lam hinkhawmna ah mihing pumpi damna ngaituana, ngaituasak hi sukdamna nasep in a huap ahi. A ban ah chun sukhatna nasep ti a um kit a. Haksatna masawn thei ding ah mite sukhat, ahiloleh bang a hem puak gik nei ziak ah hindan susia thei lak ah mite ven leh sukhatna ahi. Etsakna dingin lusûn, thawmhau, beidong, natna huaisia neite leh lawsam ziak ah lungngaina masawn thei ding ah puina hi kochuam nasepna na poimaw tak ahi kit hi. A ban ah chun kaihuaina na, ngaidan leh doidan chi chuam chuam umna kâl ah Pathian doidan hethei ding leh zui thei ding ah mite kaihuai hi a poimaw kit hi. Chun thagau thiangtho lam, lungthim lampi tingna lampi ah khanna ding ah mite kaihuai ahi bawk hi. A ban ah kilemsakna na, Pathian leh mani chanpite kiang ah kilemna nasep ti hi a gen nuam chu ahi. Mani kingaidam theilo chu Pathian tawh a kilem theilo ahi. Nam leh nam kikâl ah kihuatnate bei theilo a um sek a, kingaidamtuana leh kipom thiamna a pat in kilemna a siam thei hi. Zia chu kochuam nasepna poimaw tak khat ahi. A tawpna kochuam nasepna thuthung thak in a gente lak ah poimaw ma ma chanchinpha hil, ahiloleh chanchinpha genna. Lalpa Jesu Khrista ahilo Pathian in kochuam a din ziak bulpi chu chanchinpha hil hi ahi tawp mai a. Zia hin a tup pen chu mi zosia kiang ah Pathian Jesu Khrist ah chun hukdamna a um hi ti hi hiatsak ahi. Thuthung thak ah nasepna hi a huap lian a, gingtute zosia hi Pathian nasêmtu i hi mai ui. Gingtute zosia chanchinpha hilna nasep ah hin a peng thei pakhat le i um lo ahi. Ti in va khaikhawm leu hin, kochuam nasepna i ti sek hi thasângna leh midangte kiang ah sep dingte ahi pen hi. A bul leh a lampi chu Pathian a pat ahi vek hi. Zia pom dan leh chiapi dan chu Presbyterian kochuam ah chun minister leh upate ah ngansia ahi pen a. Vaihawmna le amau ko ah koi ahileh amau ko ah ngat ahi. Mimal in thuneina leh nasepna chu, mimal in thuneina leh nasepna chan bik a doi pua a, ginna thu leh danpi sung ah thasângte vaihawmna leh na bik neite nasepna ahi. Ziate khêl ah hin kochuam phatna ding leh a kul dungzui ah zilna chu chiapi thei ahi. Maleh, ziate chu a det lo ah chiapi chite, a kul dungzui ah belbe leh suktawp kitte ahiu. Zia hi Bible Thuthung Thak tawh Presbyterian chia dan phatna ma ma khat a ngai thei ahi. A bul lam in sawlchâk zinvêlte a um thu a lang a, maleh a um zel thu a lang puai. A bul lam ah kha sawlchâkte ma khan Pathian nasepna kha a hung kipan hile le, genzomna a um zel ta pua. Zia nung ah chun a mun uh chu pastor leh upate a hung kilang a, pastor leh upate dinmun vang chu a hung poimaw zel ta ahi. Sawlchâkte kha gel la ta hi, hile le a um zel thu kha hung lang ta pua, pastor kha hung lang a, pastor leh upate dinmun vang a hung poimaw to zel ahi dan thu mu in a um ahi. Pathian in ama nasepna ah bang a hem thil bik tak mai sêm dingin mi bikte ko sepna leh Lal Jesu hukdamna changtu zosiate chu eima phâkna tiang chiat ah Pathian nasêm ding ah ko i hiu ti hi Bible ei ziltilna chu ahi. Zia hi i hetmil lo a phai. Pastor ding a hem, missionary ding a hem, kochuam upa nasep sêm ding i hung hi mai thei u. Zia Pathian nasep chu sêm dingin mi kingaitawmte, suak lungthim pawkawm ah midangte â ding ah hinkhua mang sekte hi Pathian in a ko nuam diakte chu ahi. Tulai khawvel ah hin mani thu thu ah um ah, mani doi zawng ah khawsak vel hi i nop zawng uh ahi tai ti le hin genkhial ka la lo mai thei hiu. Kochuamte hin kochuam nasepna dinmun hi ngaisâng zo tak tak lo i hi ta diam uh chu aw ti thei dingin a um sek a. I lunggel uh then a hun tak zet ta hi. Kochuam nasepna hi ngaikhawk tha hitiu. Lalpa'n i leng un i zilnau a pat a hin ei maljawl chiat ta hen. Amen.